Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Dimans le 16 Me 2021. Parey labitid, nou vwar bann pwen prensipal sa bilten. Lafanmir i en pti legliz dan li menm e se dan lafanmir ki bann dimoun i aprann priye. Deklarasyon Levek Katolik pandan en lanmes lafanmir. Klib Rotaract Mahé i fer en donasyon komodite de baz avek Sosyete Lakrwa Rouz Sesel ki an retour pou ganny distribye avek dimoun ki dan bezwen. Nou vwar bann detay sa bilten aprezan. Lafanmir i en pti legliz e se dan lafanmir ki bann dimoun i aprann priye. Levek Port Victoria, Levek Katolik, Monsenyer Alain Harel, ti fer sa deklarasyon pandan en lanmes lafanmir ozordi ki mark Lazournen Enternasyonal Lafanmir ki ti selebre yer le 15 Me e osi pour selebre lafet Lasansyon. Sa lanmes ti fer kot legliz Sent Fanmir Grand Anse Mahé. À toi la gloire, ti shan dakey pour lanmes dan legliz Sent Fanmir de Nazareth, Grand Anse. Sa legliz ti pe selebre lafet Lasansyon, ki dapre Labib, sa zour ki Zezi ti mont dan lesyel. Sa lanmes in osi an aksyon de gras pour mark Lazournen Enternasyonal Lafanmir ki ti selebre yer. Dan lafreser, dan lasaler. En sanson ki dir bokou, Pti lepa, pti lepa, tenm ki Monsenyer Harel in swazir pour son let pastoral pour lafanmir sa lannen. Lepap François in dedye sa lannen koman lannen lafanmir. En ce jour de l'Ascension, nou pe priye pour bann fanmir, parske lafanmir sa menm legliz a la baz sa. Sak fanmir se en pti legliz. En fanmir, byensir, ki osi en pe frazil, parfwa ganny so bann mizer, so bann limit, me lafanmir tel ki li ete, se sa ki pe port sa trezor de Levanzil. E nou konnen nou menm, si nou fer referans a nou prop leksperyans, lamazorite d'antre nou, mazorite d'antre nou, se dan lafanmir ki nou in dekouver laprezans de Zezi. Se dan lafanmir ki nou'n aprann priye. Kan nou ti pti baba, kekfwa lo zenou nou manman, manman in dir, "Bat lanmen pour Zezi." Se en lapriyer sa. Se lo zenou nou manman osi kekfwa, oubyen nou papa, pour serten, ki nou'n aprann ferm lizye, pans Lesenyer. Se dan lafanmir, dan lakour, fanmir dan lakour, letan nou'n aprann koze, nou finn osi aprann ekoute, nou finn aprann nou bann fanmir koz Zezi avek nou. Kekfwa zot pa ti konn bokou keksoz, me zot finn aprann nou legzistans de Zezi. Me sirtou, dan lafanmir, se la kot nou finn aprann nou tou a vin bann disip de Zezi. Se la kot nou'n aprann le partaz. Se dan lafanmir ki mon'n aprann demann pardon kan mon'n fer keksoz du tor. Se dan lafanmir ki mon'n aprann ki sa vedir lafraternite. Pa aprann dan liniversite sa. Se dan lafanmir ki nou aprann lafraternite. Se dan lafanmir, lo zenou mon manman, dan lafeksyon familyal, ki mon'n aprann ki sa vedir être aimé. Levek in osi demann bann kretyen pour pran swen avek zot fanmir, ki i dir i en pti legliz. I dir ki parfwa lafanmir i lour, i difisil, me annou siport nou fanmir. Lakantite touris ki pe vin Sesel in desot target ki Departman Touris ti'n mete pour mwan Avril, e pour mwan Me, lakantite touris ki ekspekte arive i reste parey sa departman ti'n predir, menm si ankor annan restriksyon lo vwayaz dan plizyer pei, marse touristik, an vi sitiasyon pandemi COVID-19. Sef Egzekitif STB, Sherine Francis, ti donn en bilan lo larive touris dan pei depi ki erport ti reouver le 25 Mars sa lannen. I ti osi koz lo lekspektasyon Departman Tourizm pour bann mwan ki pe vini. I ti dan en konferans lapres ki ti fer avan yer, sa ti Vandredi le 14 Me, kot biro tourizm Botanical House, dan prezans Minis pour Zafer Etranzer e Tourizm Sylvestre Radegonde. Avril, nou'n war pour dir nou'n perform pli byen ki nou ti pe antisipe, me osi tou nou'n war pour dir performans i lo target. Me selman, nou pe predir ki ler i konmans vin bann mwan parey Septanm, Oktob, Novanm, Desanm, sa bann marse pou en pe pli stab, e deza lo laplipar sa bann marse i annan booking ki'n konmans antre pour sa bann mwan. E nou pou annan osi airline, bann airline ki fer larout direk Lerop, par egzanp Edelweiss, Condor avek Air France, ki par Septanm, laplipar pou'n fini rekonmans zot lo larout Sesel. Nou pe kontinyelman travay avek nou bann partner zis pour fer sir ki nou kapab kontinyen reste lo target. E sa interview avek Madanm Francis ek Minis pour Zafer Etranzer ek Tourizm pou pase taler apre meteo dan News Extra. Sosyete Lakrwa Rouz i akey en donasyon avek klib Rotaract, sa i bann komodite de baz ki Sosyete Lakrwa Rouz i apre distribye avek bann fanmir ki dan bezwen. Pandan dernyen semenn Avril, klib Rotaract Mahé, ki regroup bann ki pli zenn dan klib Rotary, ti fer en kanpanny kot sa bann zenn ti stasyonn andeor Hypermarket STC, kot dimoun ki ti vin fer zot komisyon ti lib pour fer en donasyon avek sa bann zenn. Lobzektif sa kanpanny se an retour donn sa bann keksoz avek Sosyete Lakrwa Rouz pour distribye avek bann dimoun dan bezwen. En keksoz ki Sosyete Lakrwa Rouz i kontinyelman fer. De trwa semenn pli tar, klib Rotaract i ofisyelman fer sa donasyon avek Sosyete Lakrwa Rouz. Sa donasyon ti enkli diri, delwil, dile, pour nonm enn de. I lavaler anviron 5000 roupi. Responsab klib Rotaract Mahé, Rondy Monet, i dir ki zot toultan apresye donasyon ki dimoun i fer. Tou donasyon ki nou'n gannyen, nou'n ganny from manm piblik. E ler mon dir piblik, sa i extend tou bann manm Rotary, bann manm Red Cross menm ki'n pase, ki'n fer zot donasyon. An plis ki sa, i annan dimoun ki zot menm zot in vin STC zis pour fer donasyon. E sa i en keksoz ki nou'n apresye akoz i montre ki Seselwa i annan sa leker donnen pour nou bann frer ek ser konpatriyot ki an mank, ki an bezwen. I premye fwa ki nou fer sa kalite food drive, parey nou apel li, e nou riske fer li ankor, akoz nou war ki i annan sa leker donnen, e an sa sitiasyon ki nou ladan la, i annan fanmir ki toultan bezwen. Parey la, Red Cross in ganny en pe donasyon avek nou, selman zot pou bezwen plis. So, si i annan anyone ki anvi fer ankor donasyon, zot kapab pran kontak avek Red Cross pour zot fer zot donasyon direk. Responsab Sosyete Lakrwa Rouz lo son kote, Kisnata Matav, ti fer resorti ki zot toultan apresye bann zes saritab ki kontribye pour soulaz bann fanmir ki dan bezwen. I pa neseserman ki nou bezwen donn en kantite. Sa senbol ki sa keksoz ki nou donnen ki vreman enportan. Nou fondater, i dir nou tou nou frer. So, sa ki fer li plis senbolik pour nou, se ki sa bann keksoz i sorti kot nou frer Seselwa pour soutyen nou bann frer ek ser Seselwa ki dan bezwen. So, sa pour nou, i sa ki pli signifikan dan sa kolaborasyon. Sekreter Zeneral kot Sosyete Lakrwa Rouz, Marie-Mère Paron, i dir ki zot fer en evalyasyon lo sitiasyon sak fanmir ki fer demann pour lasistans. Request i antre, swa kot MNA, DA, oubyen sa dimoun i telefonnen li menm li. Nou fer assessment, savedir nou fer assessment lo telefonn, olye al kot bann dimoun deor. Par egzanp, bann keksoz ki nou rode, konbyen dimoun i annan dan fanmir, konbyen saler zot pe gannyen, si zot pe ganny okenn lezot lasistans, bann keksoz koumsa. Si nou vwar i kalifye, then lasistans i ale ganny anmennen. Dan lespas en zournen, de zour, annan de ler i vin an retar akoz nou annan problenm lozistik, transpor. Deza lo lalis la, nou annan nou de trwa dimoun ki nou pa'n kapab asiste akoz kot nou, nou stok in fini. E bann donasyon ki nou pe gannyen, otomatikman i pou al lo bann dimoun ki deza lo lalis la, ki nou deza annan lo lalis. Epi si nou okenn bann dimoun ki zot ka i bokou pli grav, bokou pli priyoriter, then nou fer sa bann distribisyon. Tanzantan ou pou war en dimoun i vini, i walk in, i anmenn kekfwa en kes karton delwil, diri, en bon pe lezot keksoz. Me selman apre nou annan cash osi ki bann dimoun i donn nou. Fodre dir ki nou apresye tou sa ki dimoun pe fer. I pa ase, definitivman i pa ase, akoz i annan bokou plis dimoun ankor ki dan bezwen. Me nenport ki soutyen oubyen sipor ki en dimoun i anmennen, nou apresye. Vwala, en bon zes lapartaz. Nouvo direkter Independence School, Andy Esparon, i dir ki lansennyman pour sa lekol i ankor pe kontinyen, menm si lekol i reste fermen. I dir i swete ki bann etidyan i a kapab retourn lekol, sirtou bann ki pe al fer legzanmen byento. Msye Esparon i dir ki konman nouvo direkter sa lekol, i annan bann lobzektif spesifik ki met lanfaz lo byennet bann etidyan letan zot pou retourn lekol. Andy Esparon ti ganny konfirmen dan pos direkter Independence School le 1 Me. Avan sa, i ti travay konman direkter dezinyen. Konman nouvo direkter sa lekol, i dir son lobzektif i pou kontinyen avek bann keksoz ki in konmanse, tel ki pou met bann polisi azour e enkorpor teknolozi dan ledikasyon ki ideal pour sa letan kot pei pe fer fas avek pandemi COVID-19. Nou pe kontinyen gete ki mannyer nou kapab entrodwir bann teknolozi dan ledikasyon. Nou pe roll out sa bann Google Classroom, for example, pour bann manrmay pli pti. La nou'n ariv lo P4 a P6 e nou pe roll li out to manrmay P1 a P3 osi, pour fer sir ki tou nou bann zanfan i pare si i arive an ka ankor ki zot merit travay kot lakour. Be i osi annan bann lezot, par egzanp, sa safeguarding policy, safeguarding ki vreman enportan. So, i en polisi ki nou pe fer en bon pe travay lo la pour fer sir ki i kler si i arive dan lekol ki perhaps i annan bann keksoz ki afekte zanfan ki nou pou fer, be osi pour protez zanfan osi. OK, akoz sa, mon krwar sa i vreman, vreman enportan. E safeguarding i en keksoz ki merit priyorite dan tou lekol. Akoz nou bi, apard ki edik zanfan, se osi protez zanfan osi. Msye Esparon i dir ki parmi son bann lobzektif, i pe osi get dan byennet e devlopman bann ansenyan, kot enn bann priyorite i formasyon pour ogmant konesans bann ansenyan, sirtou bann ki pe ansenny lo nivo segonder. Apard bann size akademik, Msye Esparon i dir ki i osi enportan ki bann ansenyan i vin pli inovatif letan pe prepar e montre leson. Mon pe fer sir ki nou pe, as nou move forward avek sa pandemi, e ki staff i aprann ki nou merit no longer business as usual, business as normal. Nou merit pli inovatif, pli kreatif dan fason ki nou fer keksoz. So, in line avek mon objektif staff development, nou pe gete osi ki si i annan okenn posibilite ki nou kapab ed bann staff pour zot kapab fer sa bann keksoz, you know, pour zot kapab vin pli kreatif, letan zot design zot bann leson, e prepar zot ki si i arive ki ankor, ki zot bezwen travay away from school, ki zot pare. Okay, this one, you will click on it. Menm si lekol i fermen, bann ansenyan sa lekol prive in kontinyen donn bann etidyan leson online, ki vedir progranm letid i ankor pe kontinyen. Kamin Bibi i enn bann etidyan ki pe swiv son bann leson online. It's really interesting. It's the only way we could do our lesson during the pandemic. And it's a easy way for us when we go back to school. It's not a stress on the teachers and does not come a stress on the students as well. I miss my friends and then I miss some of my teachers, but I don't miss lesson. Pour paran Kamin, Véronique Bibi, sa leson online i pa toultan en latas fasil. I pa fasil akoz souvandfwa ou pe kit zanfan unattended kot lakaz e ou bezwen travay. Me selman sa platform ki lekol in servi pour fer leson virtual, i efikas akoz sa platform ki manrmay i kapab catch up avek zot leson dan lakour, menm si en pti pe difisil. I annan bann issues ki nou gannyen avek internet issues. Selman, more or less, manrmay i kapab, pour zot pa miss nanryen ki zot ti pe aprann dan laklas, zot kapab fer li kot lakaz. Selman, i annan pa tou leson ki live. I annan leson ki ou pe sey eksplik manrmay ou menm, ki vin en inconvenient. Nou, nou'n aprann en fason, zot in aprann, zot letan la, i en lot fason. I almost en lannen la ki zanfan i lo zot menm, ki nou paran nou still bezwen al travay e nou pe fer louvraz paran, louvraz teachers, i pa fasil. So, mon ankouraz tou bann paran out there to go the extra mile pour zot kapab siport zot zanfan. Selman parey ou nonm sa problenm internet, i how grav ki zot? Internet i vreman slow Sesel. Nou ganny kantite issues, sirtou live class, letan laklas i live, souvandfwa ou war pe kole, i vin en enkonvenyan, letan li sa teacher in fini eksplik en keksoz, selman i annan lavantaz ki sa bann mis i record sa bann laklas, e letan nou kapab reganny back sa internet, manrmay i kapab re-regard sa video ki efikas. Msye Esparon i dir ki annan lezot alternativ, tel ki kolekte leson kot lekol menm e fer leson direk dan liv pour bann etidyan ki pa pe kapab ganny akse avek teknolozi neseser pour swiv leson online. I dir ki napa bokou sa bann sitiasyon parey, me toudmenm sa bann alternativ i an plas. Msye Esparon i dir ki i santi ki serten bann etidyan i kapab retourn lekol pour swiv laklas parey labitid, vi ki lekol i annan bann SOPs ki'n met an plas. Letan lekol ti pe al reouver, nou ti'n reget nou bann SOPs pour gete kote nou kapab konmsi strengthen oubyen tighten en pe bann measures ki nou ti annan an plas pour fer sir ki si arive en ka, nou kapab contact trace, nou kapab pinpoint lekel sa zanfan ki ti pe asiz at within 2 meters according to guidelines Minister Ledikasyon, e fer sir ki lenpak i pli pti gin. Dan plas pour ferm lekol, oubyen pour ferm en whole corridor, ki ou pe ferm ou ki fer zis en laklas. Ou war? So nou ti annan bann keksoz an plas, e mon krwar ki nou kapab fer zot retournen, akoz mwan mon krwar i safe enough pour zot vini. Msye Esparon i dir ki lekol Independence School i an kominikasyon avek lotorite konsernen pour diskit ki lenpak lekol fermen pe annan lo bann etidyan. Annefe, i dir i ekspekte zwenn avek Minister Ledikasyon semenn prosen pour vwar ki mannyer pour avanse. Minister Ledikasyon i merit annan plis sa kominikasyon avek tou lekol, pa zis lekol gouvernman, me osi lekol prive osi, ki nou vin ansanm, nou gete ki mannyer nou kapab ed kanmarad, pour nou kapab ed bann zanfan retournen. In fact, enn bann sizesyon ki nou pe diskite, se kekfwa parey nou dan bann lekol prive, kot nou ti kapab ouver, nou reste ouver pour en bon pe letan. Kekfwa nou partaz nou bann leksperyans avek bann head teachers dan bann lekol gouvernman, pour gete si nou kapab, kekfwa, zot kapab aprann en keksoz avek nou, me osi nou aprann avek zot osi. E ansanm nou travay, kekfwa dan en rezyon, kot ou annan kekfwa de trwa lekol piblik avek en lekol prive, kot nou pe travay an kolaborasyon pour gete ki bann mannyer nou kapab get nou bann SOPs e ed kanmarad. Makrame i en lar ki en travay artizanal ki rar, me i ankor pe ganny pratike. Augustin Ladouce i sel zabitan Praslin ki pe fer sa kalite travay artizanal. Bann akseswar parey sak, sang, sak telefonn, makrame, parmi lezot, i bann travay ki Augustin Ladouce i fer. In aprann fer sa lar depi laz 24 an, sa letan i ti travay lo en bato ton e i ti aprann sa avek en Senegale. Augustin i annan 58 an la e i ankor pe fer sa lar. Dan mon pei lo bato, mon ti get en dimoun mannyer i fer. Ti montre mwan fer sak, ler li fer sang. Ler i fini enn, mon lo katriyenm, i pa'n fer nanryen devan mwan ankor. Apre mon ti annan lide mon al fer en sapo. Selman fodre mon ganny lakord. Apard ki lakord, Augustin i servi bokou bouk sang, tiyo plastik e dibwa ki i aste dan bann laboutik lo Praslin menm oubyen Mahé pour fer sa bann akseswar. I annan keksoz ki ankor bon, parey lanmans sak, marmit, ki bann dimoun pa pou servi ankor, Msye Ladouce i pran pour azout ek son travay. Sa i makrame, sa i en fritez ki met fri. Sa i makrame, sa makrame, sa makrame, sa makrame, sa en lampshade. Sa bann pti amok kapab met kat kote lakaz, dan kwen. Kantmenm i pran li 10 erdtan pour fer en sak, Msye Ladouce i dir ki annan lavant. Kliyan la, pour lemoman, zot pe aste plis sang, apre i demann amok, e sa pa li fer vini bouk sang. Mon ti aprose letan la ti senpa, zot dir mwan non, zot pa kapab. Prezan ou bezwen aste sang laboutik pour ganny sa bouk, zet sa sang. I annan laveni, selman fodre ou pasyante. Bokou pasyans pour fer. Mon pa servi okenn zegwi mwan. Tou louvraz lanmen, napa asize, debout. Lizour mon pa le fer akoz bokou dimoun pou la parey aswar. Lizour mon napa nanryen 2 er, mon relax, mon dormi. Mon leve 7 er, 8 er, mon ale ziska 2 er bomaten. Wi. La mon travay trankilman, mon tousel, napa personn obor mwan. Parey en sang, konbyen letan i pran? En sang, 2 erdtan. Larestan, makrame, sa pli pti, sa si ou'n fini set, dan en zournen ou kapab fer senk, sis per. Ki mannyer ou fer ou pri ou lo, letan ou fer ou sa louvraz? Mon balans lakord depi mon letan. Kantite lakord ou servi, akoz sa ou bezwen kalkil byen lo matematik, sa kantite lakord, konbyen bras ou'n servi. Tou travay ek met ou fer louvraz. Msye Ladouce in pare pour montre nenport ki ki le aprann mannyer i fer sa lar, e i swete ki plis zenn i antre dan sa domenn pour kontinyen, vi ki napa bokou dimoun ki fer. E sa size i anmenn nou a lafen bilten, me avan nou kite, nou revwar bann pwen prensipal. Lafanmir i en pti legliz dan li menm, e se dan lafanmir ki bann dimoun i aprann priye. Deklarasyon Levek Katolik pandan en lanmes lafanmir. Klib Rotaract Mahé i fer en donasyon komodite de baz avek Sosyete Lakrwa Rouz Sesel ki an retour pou ganny distribye avek dimoun ki dan bezwen. Dir ou mersi pour swiv sa bilten e bonswar.